Сан гӀенаш, сан гӀенаш хаздинчу хьан хазаллора, хьо дага яро а сан гӀайгӀа ела ма йора. Хьо йоцчехь аса хьо хьахийча хийла, пхьош озо стаг воцуш, айхьа мел тоьхначу хьоршамо сил бакъдеш хиллийла хьуна хоийла. Ахьа сайн баьккхина хьайх буьзна хилла бӀаьрг, ас чекхдай даьккхина хӀайкалах хьан коча оллар. Со дийна ца хила тарло цу хенахь, со вийна хила а тарло цу хенахь. Хьайн дегӀан йозалла Ӏаса тӀе язъелла, хьо букар йирзича хуур ду-кх хьуна, хьайн яӀна саттийнарг сан бӀаьрг хиллийла, хьайх шийла хьирчинарг и къа хиллийла. Ас оцу бӀаьргах чекхдаьккхина хилла тай, бӀаьрзечо диначу урчакхца хьевзина дара. Кху лаьттахь мел байна тешамаш нехан, ас иза хьан коча уллучу хенахь деш бара. Сан хенаш, сан гӀенаш хаздинчу хьан хазаллора, хьо дага яро а сан гӀайгӀа ела ма йора.